Mimi nataka niwaulize sasa, nyinyi jameni, watu wa hii dunia, si mutanimaliza na majina? Sasa majina mumenipatia nyingi. Sasa nilikuwa na jina William, ingine Kipchirchir, ingine Samoei, ingine Ruto, mukaongeza Hasla, mukaongeza Survivor, mukaongeza Sakayo. Sasa mumefika Kasongo. Sasa hii majina yote bado muko na ingine ama imetosha? Bado iko ingine mnanipatia ama imetosha? Iko ingine mtaongeza? Nasikia hata mwingine anasema chapati. Sasa hii chapati tena ni gani? Kasongo yeye Mobali Nangai. Salala. Hii dunia iko na maneno, lakini majina